Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Worshiping Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwi pyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 102 kawn, 109 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Nawku hpung kata na, kaga mayak manghkang ni, laika masat 102, hpung masha ni gaw atsang sha tsun ga, Karai a amyu sha ni hta malawng maga rai nga ai, n law ai mayan maga rai nga ai, aya dang da hkrum ai hpung woi ni gaw, shanhte hpe daw jau ai magam hpe galaw nga ma ai. Nawku hpung hta, dai hpung shawa a identity, shanhte kadai re ai ngu ai hte, magam bungli hpe grau grau mu mada wa sai. Anhte hpung masha law law hpe law hkra wa rai n rai tim, kam mai saga ai. Shanhte gaw uhpung uhpawng hte rau bungli galaw ai lam hta myit jung ai. Tsawra daw jau ai bungli ni makam masham tara sharin ya ai. Nawku daw jau ai hte makam masham chyeju kumla ni hpe hkan shadik ai lam ni hta sadi dung ai ni rai ma ai. Maga mi de rai yang, kashin kamun hte n-gun shaja chyeju kumla yan hta npawt gaw ai. Hpung masha ni a lit ndai hpe chye na hkawn hkrang ai gaw, shara hte shara bai n bung nga ai. Shara ra hta gaw, ndai ahkyak ai lit magam a lam hpe hpung masha ni chye na hkra sharin ya ai lam n hkrum ma ai. Kaga shara hkan gaw, sara daw jau ni a shara lawm mat nna, hpung masha ni nsen shapraw tsun shaga, dawdan lawm na shara hte ahkaw ahkang n jaw hkrum ma ai. Hpung masha law law shanhte galaw lu ai bungli ni hta hkan lawm wa sai rai tim, uhpung uhpawng, mung masa, sup masa ni hta Hkristan manu shadan lam arawn alai ni hkawn shang ai lam hpe n madun ai. Nawku hpung kata na magam lit ni hta sha dun taw nga nna, kabu gara shiga hpe shawa hpawng lai shai wa na lam hta apply n galaw lu shi nga ga ai. Hpung masha ni makam masham lailen hkrang hpe sharin ya ai hte, kambau bungli magam manu ni, machyoi hpaji chye sai ni hpe sasana galaw na lam gaw, grai dakan ai sagu rem bungli langai mi rai nga ai. Laika masat 103, nawku hpung gaw uhpung uhpawng hpe amyu shayi ni jaw ya lu ai. Ahkyak dik hte n lawm n mai lam ni hpe hkap yin la ai. Dai ni gaw shadang lasha ni hta jan nna lu jaw ai zawn, masha kaga ni hkam sha ai hpe chye myit ya ai. Shi hte shi chye ai myit hte kaga dan dawng ai atsam ni rai nga ai. Ga shadawn langai hpe ngai myit dum nngai. Kanu langai mi hku nna laklai ai hku masha ni hpe madun dan lu ai. Amyu shayi ni law law, jau ni hpe sasana bungli hta tau ya ai. Masha, uhpung uhpawng ni hte kun dinghku ni hpe lam matsun madun sharin ya ai. Karai Kasang hte seng ai hpaji ni hpe sawn sumru ai lam ni hta shang lawm krum ai lam nnan ni hpe jaw ya ai. Rai tim, nawku hpung hta amyu shayi ni grau shang lawm wa lu na matu, grau dam lada ai ahkaw ahkang lam ni hpe naw hpaw ya ra ga ai. Hpa majaw nga yang, laklai ai hku ningtawn ai amyu shayi ni hpe masha uhpung uhpawng a shadan shaleng ai lam ni hta ra ga ai. Magam bungli ginra ni hta mung, amyu shayi ni a shara hpe hkam daga nga ra ai. Nawku hpung hte uhpung uhpawng hkrang ni hta ahkyak ai lam ni hpe dawdan ra ai setting amyu myu hta ra nga ai. Laika masat 104, la hte numshri shadang, maren sha re ai ngu ai, ngang kang ai hkam la lam hta mahta nna, amyu shayi ni a ahkaw ahkang hpe hkungga ya na matu hpyi ai gaw, atang sha koi kau n lu ai hte, yak ai ga san ni hte nawku hpung hpe dakan nga ai. Jau aya hpe lasha ni hpe sha jaw ai lam hta, Hkristu la nnan wa shi a hkum hpe chyoi pra ai hkum hta nawku hpung hpe jaw ya ai ngu ai lam hku nna gaw, ndang kalang hkat na lam n nga ai. Rai tim, dai chyeju kumla ahkaw ahkang hpe daru magam ahkaw ahkang aya hku nna mu mada ai rai yang gaw, teng sha hka bra lam rai wa na re. Anhte matsing da ra ai gaw, chyeju kumla ahkaw ahkang ngu ai shaloi, magam bungli daw she re, shari shadang hte san seng chyoi pra ai lam n rai nga ai. Daw jau ai jau aya gaw, Madu Yesu shi a amyu masha ni hpe daw jau ai hta akyu jashawn ai, jai lang ai ladat langai mi sha rai nga ai. Anhte a shari shadang gaw, kashin kamun chyeju kumla kaw na yu hkrat ai, yawng hkam la lu ai chyeju she rai nga ai. Jau hpe chyeju ningsang yawng a daju madung rai nga ai Yesu hte shabung ai gaw, jau hpe kaga ni yawng a ntsa e shagrau tawn ai n ngu mayu ai. Nawku hpung hta magam bungli ni gaw, masha nkau mi hpe kaga ni hta grau ahkaw ahkang jaw ai ngu ai lachyum n re. Kaja wa nga yang, amyu shayi langai rai nga ai Maria gaw, sara daw hta grau ahkyak nga ai. Daw jau aya rai nga ai jau aya hpe tsang madang hku sawn la ga ai rai tim, dai gaw Hkristu a hkumhkrang malawm ni yawng chyoi pra san seng wa na matu lajang da sai rai nga ai. De a zaw shing n rai, ka-ang gaw domination hku nna chye madat ai ahkaw ahkang n rai nga ai. Chyeju dum hkungga, chyoi pra ai hkum hpe nawng ya na ahkaw ahkang she rai nga ai. Authority a npawt rai nga ai. galoi mung Karai Kasang a amyu masha ni hpe daw jau na matu re. Ndai lam gaw, hpung up ni hte garai hpaji ninghkring ni a matu grai kaba ai dakan lam langai rai nga ai. Nawku Hpung sak hkrung lam jut shagu a dawdan ra ai lam ni hta amyu shayi ni shang lawm lu ai. Byin mai ai shara ni grau hpring tsup ai hku mu la ai ni rai ma ai. Laika matsat 105. Nawku Hpung a htung hte maren hpaw ninghtan da ai ramma sasana mung, uhpung uhpawng hta lai shai mat wa ai lam ni e ahtu hkra ai hpe hkam sha ra nga ai. Shanhte a myit tsang ra kadawn ai lam ni, manghkang ni hte ahtu hkra machyi hkrum ai lam ni a matu, mahtai ni hpe shawoi na gawda hkrang ni hku nna n lu la ma ai. Anhte myit su sai ni mung, shanhte hpe myit galu ai hte madat na, shanhte a myit ningsang ni hte hpyi shawn ai lam ni hpe sharawng hkap la na, shanhte chye na ai ga ni hte shanhte hpe tsun shaga matut mahkai na matu yak dum ma ai. Ndai lam ni a majaw mung, hpaji hparat lam hta myit mada da ai hte maren mahtai kaja n lu la ga ai. Ramma malawng maga lawm nna, hpaw ninghtan ai ya ten hta pru wa ai rau jawm galaw ai uhpung uhpawng ni hte shamu shamawt ai lam ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi e woi len ai rai nga ai hpe mu mada ga ai. Dai Wenyi gaw ramma ni myit mada ai lam hpe lu la na matu, masat kumla nnan ni hpe shapraw ya ai. Grau sung ai wenyi sak hkrung lam hpe sawk tam ai. Shada da seng ai hpe mung grau hkam sha shangun ai. Ra ai lam langai naw nga nga ai. Dai gaw, ndai ramma shamu shamawt hpung ni hku nna, nawku hpung ting a sagu rem bungli galaw shakut ai hta sharawng shara shang lawm ai lam rai nga ai. Laika matsat 106. Ramma ni hpang de shani sa na matu, aten shagu loi ai gaw n rai timung, lam lahkawng hta gaw rawt jat ai hpe mu ga ai. Hpung shawa hpawng ting gaw sasana bungli galaw na matu shaga la hkrum sai hte maren, ramma ni hpe hpaji sharin ya na, ramma ni hku nna ningbaw ningla shara hta lawan ladan lit la chye na ahkyak ai ngu ai hpe dum hprang wa sai. Anhte mu mada ging ai gaw, daw jau ap nawng lam hta ning ra wa ai hte kanawn mazum ai lam hta manghkang nga ai rai tim, ramma law law wa mungkan a manghkang ni a man e yawng hkrum ai bandung hpe da nna, shamu shamawt ap nawng bungli ni hpe shachyen galaw nga ma ai. Nkau mi shanhte a shara daw sasana kata hta e kaga shara hkan na nawku hpung ap nawng bungli ni hte sasana initiatives galaw nga ma ai. Ramma ni hpe lam ntsa na mungga hkaw ai ni hku nna mu mada ai gaw, gade wa tsawm la nga hka? Yesu hpe kabu gara let lam shagu ntsa de, mare ban sa shara shagu hte e mungkan jut shagu de woi sa ma ai. Laika matsat 107. Shara law law hta Karai Kasang a magam gun na shaga la hkrum ai mung grai taw wa ai, yawm wa sai. Dai gaw, uhpung uhpawng ni hta hka bra wa lu ai kasa tai na sharawng ai myit n nga wa nna, myit lawm katu ai hte gang shani la ai atsam hpe shakrang kau ai a apu asi rai nga ai. Hkristu hpe kaga masha ni hpang de woi sa mayu ai hpe sharawng ai myit hte mayu ai myit nga ai shara hta, Karai Kasang a magam gun mayu ai, jet ai, shaga la ai lam mung, rawt jat, law htam wa na sha rai nga ai. Jau ni ap nawng ai lam n nga, kabu awlaw ai lam n nga ai jau ginwang ni hta pyi, hpung shawa kata hta hpunau tsawra kanawn mazum ai hte favor nga ai rai yang, Karai Kasang hpe daw jau na hte, kabu gara mungga hpe hkaw tsun na matu, tinang a hkum hpe kup tsup ai hku ap nawng mayu ai myit hpe, ramma ni a kraw hta jasu sharawt ya lu nga ai. Lama wa dai zawn su hprang ai nawku hpung hku nna shaga la ai lam lu la na matu, n sim n sa akyu hpyi ai hte, ramma ni hpe mung n hkrit n kang shadut ya lu ai rai yang, dai lam grau mai byin nga ai. Maga mi de shaga la hkrum ai n law nga ai ten hta, jau dai jawng sa mayu ai ni hpe lata ai masa hta sadi ra ai lam hpe mung grau dum chye wa saga ai. Jau dai jawng ni mung myit jasu sharawt ai hpa lam hpe galaw ai rai tim, hkam daga nga ai shimlum lam, shing n rai, ahkaw ahkang hte shinggyim arawng aya, shing n rai, sup masa nga mu nga mai lam ni hpe myit mada nna sha sa ai jawng ma ni hpe n mai hkap la ai. Laika matsat 108. Lahta de ngai tsun lai wa sai hte maren, tsep kawp si shamai lam hpe n jaw nngai. Uhpung uhpawng hpe ngai saw nngai gaw, shanhte hte htingbu dingbyen ni hkrum katut na, dakan lam ni hta mahta nna, ndai mu mada ai lam ni hpe jahkum tsup mat wa na matu rai nga ai. Ngai myit mada ai lam gaw, dai hku hkan galaw ai a marang e, aten ladaw ni a kumla ni hpe chye hti chye ga, chye hti hkra shakut ga ai rai yang gaw, naw kaji ai ni hte kaba sai ni hpe madat ai hta akyu rawng na re. Lahkawng yan gaw masha shagu a myit mada shara npawt rai nga ma ai. Asak hkrung sai ni gaw matsing ninghting hte mahkrum madup hpaji byeng ya jaw ya nna, lai sai ten ni hta shut yu sai lam ni hpe mana zawn bai n kahtap shut na matu shadum ya ai. Ramma ni gaw, dai ni na aten hta asak n jaw lu ai gaw, dai hkrang ni hte htunglai ni hta n noi nga ai, nta marit ai lam n nga ai sha, nnan rai nga ai hte grau dam lada ai, myit mada lam de saw shaga hkrum nga ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw shinggyim masha ni hpe dingtawng nnan de madun ya nna, anhte a du na prat hpe hpaw ya ai. Laika masat 19, takan ai lam ni gaw, tawt lai kau na matu nga ai rai nga ai. Tatut shadik ai ni rai ga, rai tim, anhte a kabu gara ai, magaw grang ai hte myit mada lam ni hte hpring nga ai ap nawng ai lam hpe n shamat kau ga, anhte kaw na sasana n-gun lagaw hpe kashun la kau ya n hkam ga.